ada di Wonderland Kediri. Yuk. Hati-hati. Wonderland Kediri. Ayo Mbak Rahma. Jadi sambil nunggu itu lihat di sana ada Istana Salju. Jalan. Ayo Ma. Sampean jalur ndi sik? Kilo. Jalur endi sik kon Mbak? Sik to kalau benakne nganu kalau macet ngono kalau lek sampean kecendekan ndak iso. Bismillah. Ndi ki ya? Ayo Ma. Wow, Kak Naja main apa ya itu? Dan aja, teman ya tak syuting. Kok kayak beras to Jai? Iki apa beras hitam? Ora, kayak beras tapi kurang kecil, kurang besar. Beras hitam di bulanan. Man, delok dalan. Engko lek enek apa-apa enggak nyeblok rene to, Mas? Namanya itu kan ada pengamannya. Piye? Kon rono nyandi? Ma, rono sekno sing sepi. Oh, sebentar ya. Apa wi teh sampean gileng teh ya? Sayangnya karo ibu ra digawakne HP-ne aja. Kis. Halo, kita ada di Kediri Wonderland, arenanya baru. Ada pengamannya dan tidak sampai jatuh. Di sana ada Istana Salju, kita nanti mau ngantri ke sana. Ada mandi bola dan sebelahnya banyak sekali mainan-mainan ketangkasan. Jadi masuknya ada yang paket 60.000, ada yang 70.000. Ayo Rahma, ayo.
ukur apa sih? Ya Mbak Rahma. Mbak, bukan Rina itu. Mbak, Mbak, itu Mbak. Halo Tia. Mbak, Mbak itu. Tawani yo. Oh, Kono nah. Oi, Dik, keburuan, Dik. Ya kono ae terus rono iki. Woi, Apa Mbak? Mbak ini. kuwi iki. Mbok Mbak sik wedi kono, berarti engko Mbak kuwi terus mari kono nganu. Iki. Ma, mbok yang guyu to. Pencur ae. Ayo cepet. Ayo, anu, iki nang ndi? Wonderland Ada dia. Kediri. Ayo.